chini mangpilio nugi man khana shabo bo ungkha senior citizen senior leader Tiprasa dofano edishino narok thanibo borongni obodan bini khlaima abo laibumawo thacha ke sujage dongo tini o ejo phaibo kusrangkhon sago musane phantoyei dofane bage kok saidongkho dofane bage no hane bage no samung tangai dongkho tini titi ADC hapang sikla salani yago yaphajakha je siklarok 35 years 48 kaya kho borong yago tini ADC hapang yaphaja obuno tuino sung tabo khanglaino sane khoktui bo ongkha Tiprahastani senior leader te senior citizen hnei dopa hane bagi samung tangjak bini sinimung katakhorna nangya borong jotno sinu sane khoktuni khanglaino titi ADC hapang siklas tarung yago yaphabjamani bahai matongkha sir ang jokhon daitto nawo tiujes khlai puro hoite bolong khlai purongte apuro ba ang 30 years kaya hai puno ang ani bakhani je desire commitment abo ong thik lamate tlangoino tabok jora ang tongkho bo kaitor hamarika teni jora ang kok sai mano o jarabotini ang sok manoro chini tabok je phainai upcoming generation bravo bakhawo kubui ongnai nango kubui kring khlai nini kuno vision krei barau tamo bagai oro patang khlai barau buchia bone boy barau ni bakha soitong nai nango soito tongklai kaitor baino barau blessed ongnai ebong barau ni future kecheng ongnai kintu barau ni bakha kuno vision krei kuno objective krei kuno tamo khlai nai khlai abote roksia hai phaikha mangkha rang muchungkha mangkha abote u lamau barau jodi him khangklai barau ni achievement tong manglak sir khoroksa khoroksa CEM ungkha MDC EM ungkha ekdom sikla 35 age ni khoroksa sikla no tini CEM ni barja rjakha nung khoroksa senior leader ungai khapurjak da sir obole party ni desire party tini aro ADCO power phaika u party ni decision abo haitenu thangkha obole boka hamongya abo ang saimaya kintu party ni decision nanai je daitto gonang bo daitto na weno rikha bo bai salai di arawo ani daitto kri kintu ang khakawo je bakha jodi thik khlai bo daitto na jo honestly jodi khlai bo je kepuno success kisi sa tu mannai tam ko kusar mung tong nai ta sikla sai mo they must be very honest, faithful, and to speak the truth. Truth, jodi kriyong khlai, they will be failure. Thank you. Puila no khulum kan ro jatana no chini omohana MDCrogno bo doctor phayo nai phai rong tini chawano chini uro phayo child specialist doctor ENT specialist doctor general surgeon doctor gynecologist doctor neuropsychiatric doctor general medicine doctor te pain relief doctor robo phai nai phayo hingke no ro dak le jakaroi chini mohana MDCrogno phayo naijak phaimano te chirai ro lumkha kuchukha saime rongkha amani bangabano ro naijak phaimano te norok je kono operation khaina musungkha kidney o pathor ungkha dolbadaro pathor ungkha amani bangabano ro naijak phaimano te chini okra sakra horo thumaya saimia nungmaya sori ayukmayu kosto ungjago amani bangabano ro doctor bai phayoi kurungoi kahamke naijak thangmano belaino doctor kaham te chini buri rok je kono problem ungkha somosya ungkha buri doctor bai phayoi norok kurungoi naijak thangmano ungka amon chanamu sunga ang okok duk number buri jak tongo okok duk number norok booking khayoi online tui ticket khayoi mung chuyoi naijak phaimano ang asno chanamu sungo chini mohana MDCrogno phayoi dakti phayoi naijak phaibai di amsungna datnuna hambai